Mampok sadar nggak sih kalau akhir-akhir ini banyak anak yang terserang batuk pilek? Katanya sih akibat polusi udara yang makin parah. Nah, untuk meredakan batuk pilek bisa tanpa obat loh. Ini dia caranya. 1. Beri cukup minum. Seorang anak berusia 1 tahun membutuhkan minimal 0,23 liter air per hari. Seorang anak berusia 2 tahun membutuhkan 2 kali lipat per hari. Minuman hangat meredakan gejala pilek, batuk, bersin, sakit tenggorokan, kedinginan, dan kelelahan. 3. Konsumsi madu. Berikan setengah sendok teh untuk anak usia 1-5 tahun dan 1 sendok teh untuk anak usia 6-11 tahun. 4. Kumur air asin. Cukup campurkan setengah sendok teh garam dengan 6 ons atau 0,24 liter air. 5. Gunakan uap air. Masukkan air hangat ke dalam baskom kecil. Pastikan suhu airnya tidak lebih dari 38 derajat Celcius. Lalu biarkan si kecil menghirup uap air tersebut. Semoga infonya bermanfaat.